Jongso Sarpo, oh ha Jongso, Jongso Sarpo, oh ha Jongso. Ba, laso ne bong non anta thurphelang ma la jo. College ke kedam apor lo. Ai, ingthur damde tiktik lo laso bende ha. Ingthurthe, tik ke thursi thurthelo. Bong? Oi, bong. Bong? Thura anso chora college dam ko da. Apor dopiklo yo. Ik, nangliphan pu ana chinghon. Nang son ne ik along ke ne kopai lo. Ajat asai ta nangpatang ponpe. Hem asai ta nangsi klem lap. Kangdat asai ta nangsi klem lap. Bong, nang thangta nangmatha do nangne. Ipei ipo asimi. Ejakong dotik ke nangphan thangta nangpasung ponpe. Ik, pei po mehang avelo pu pen ke nanglok nangkangdatpi, lo nangpacharli, ane ong aphan ta ne nangri dunjok phlok. Nangsi nangduk dodalo di ik. Bong, lahai alam pen ke kamatha ipu chephang hoi nangnelo. Po pei nangkethan tekang alam pen ta tini ponpe pin pensi, nangphan ta, nangkang aphan ta, nangtini ponpedetlo. Mo arnisi ke nang boreng abarsai longvek nangji bong. Ik, nangliphan nangthan alam ta ne tini ponpelo. Lapen ne mo arnisi boreng abarsai chepalongdunvekji. Pei po simelo ik. Bong, nang ta ante college kedam apor lo. Kebardi aphan chesik non, ne ta sai keklem adim chutiam lang ho. Oi to ik. De. Oi, komehai, nangli konat along nopak pak tang pingpin ta ho. Oh, ongsar kani pu yo. Neli ke sai chon ta adim an pali pulo. Ongsar nanglitum konat along paleng pu ke. Ahok alam abangke, ha nanglitum hem ansi kapaliji puti jo. Ha nanglitum hem lok chevoi jui pen ta nangjui rai rai lang, lasi non lomsai adaksi nangjui rai jo. Ahok lo ik, nanglitum aphan nangmatha si thangnat le nangvanpi mo ave pusta nangjui rai rai jo. Ongsar ante, bohan le tangno thurong lo nang. Ha neli bohan le ajat alam do-an sita chethan nam nang hadak le. Lapusi keme pu bon mehai ante. Da. Da, mehai ante. Wah, mehai atum ke bithi do-o le la ho, chompo nang le. Da nangdun bom asar pini bithi hum le. Oi to. Te koson lo komarli ante ho? Koson lang, patovi atum phone pen chingvai alam ke pachun nangkok po ke. Ahok ta lo, damvek nang, ne kedam ingtung-o lo. Nang lo kedam po ke ante? Penap ke class avepo, langroi ajur le jui dam rong nang bu. Dam nang. Ahok men ta, nang ke nangdun ma nangdunde ma ko vaiso. Nangdun nangpo vaisong ta, jirpo jirpi do-an kedam lap nangpo, lin etso, monjir, bamon hadang po nang. Ning nang-oi ri noi, ne ke nangji dun longlelo. Class ave ahut ke ne ik along sai cherap unji pu. Ne ik ta non vet cherap dun lok ba avelo, ne re rap unde pulote, lasi nangdun longlelo. Kopu le, nangdunde pulote, ma lima ko. Kalang lo. Chehang pon ra ta chokche lo ke. Chokche. Mo apor kaprek si nangdun rong po. Oh, lapusi kemelo mo, apor kaprek le apor chepidun rong o. Nang kamatha abang mesen lo, vaisong. Ahok lo, to ante hem le chedam rong nang bo. Dam te dam na, anta kangchir lo ke tum te. Chirung ding lang ho, hem chedam ta. Oh, ong pini vangpo jo. Nanglitum kevangji pu alam chinidet ma neli ke college damrong lo ong. Itum ta Prem pen ke nangthan thekthedetlo ik jo. Apor stop tedet na pu an kamatha ma. Lalo mehai. Ba, pini ke nangliphan college kedun nangthenglok ma ning sampiklo mehai. Bong ante nang ta college pen kevang dak khui pu apot. Malomso ko sangnam jano ta. Oi to ik, nanglitum chingki bom than te ong sak. Oi to mehai. Thangthe mehai. Nelitum ta dam iklang. Lapen nangli ta lapu kedo ik rai rinot. Hadak neli punu asopi nangli korpi aphan nangchingthum ik deno. Hai de, nanglitum ta sungphru onglo. Ahoklo ik, nanglitum aphan ta hem asai an ke asapso bak ke nangcherap pen bang do ikpo. Nanglitum le nangchedondun, lapen korpi ta nangchekroidun pulo tangte neli matha ikpo ong sa. Matha ik deno mehai. Tangte nelitum ta bar ikpo. Da sarpi bar nangbon te ho itum ta. Damte bar nang. Lapulo ante mehai ho. Nelitum ta kebarpo pulo jo. Oi, tong sa. Mo vangthu bompo. Oi, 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 tong. Ik de, dam. Oi, sula. Tong. Oi, bong. Bong. Oi, bong. Pilo ik ha? Bong, pini ke ne ha ong hem an damraiji pu de. Apar ne si ong sar atum nangkipu tekang, ha ong kebi te hem korpi dolang to ho. Lasi hala phale nangchangdunde noi pu, lasi ne pate bok dolang lang lang. Oi to ik, chok mesen alam lo ke. Oh. Jongsi ong atum an chedondun pulote. Chedonpo ko, lasi nang ipon chet dun ita yo. To ik ante. De. Oh. Pini ason ning karong ke, chetirong le pin na. Di lang chethan mang lang. Oi, OTP. Kopi mati bong ho nang ke ahir chipisak ke. Oh, ahir chipisak lilo ti ik tipi ho. Pini an ke pai po seme pleng chit lo. Kopi apotlo korpu nang ke la-an pin kachehok det ho. Kopine asai tong kacholongdun lo ma. Ik tipi. Ne boreng ma sai longdun chit lo. Oh, korpu. Pini ke nening arong ong, ne lokhai atum atiri matiram nangkapangno lo bong. Ahok lo bong, nangtipi kipu ta. Bong, itum ta laso hem abarak rai ke akaprek kimlong bon di. Kimlong pu ik, pai po seme klak et ingthe et ajoine, pini pai po itum along kevang chua teng lo ik. Pute korpu, nang ik ta sai kangdang abang kejok hoi pu bon di. Jok pote ma tipi.